L'année 2020 s'était terminée de façon tragique pour Alexandre Brasseur, très proche de son père. L'illustre Claude Brasseur, il avait dû lui faire ses adieux le 22 décembre, juste avant les fêtes de fin d'année. En effet, l'acteur culte de la Baume était décédé à l'âge de 84 ans d'une maladie dont la nature n'avait pas été précisée. Un coup dur pour la vedette de Demain nous appartient, qui avait déjà connu un grand chamboulement dans sa vie 3 ans plus tôt. En 2017, il s'était séparé de son épouse Juliette, la mère de ses 2 enfants Louis et Jeanne. Mais l'acolyte d'Ingrid Chauvin a retrouvé l'amour. Certains l'ignorent peut-être, mais Alexandre Brasseur vit désormais une belle histoire avec Isabelle Regour. 5 mois après avoir officialisé leur relation sur Instagram, grâce à un cliché de dos. Il vient d'ailleurs de publier une nouvelle photographie à ses côtés sur le réseau social. Cette fois-ci, les deux amoureux se dévoilent côté face, assis à la table d'un restaurant. Éperdument amoureux de sa belle, l'acteur de 50 ans a les mains posées sur les hanches de sa dulcinée. Un rare aperçu du couple qui a ému la large communauté de fans d'Alexandre Brasseur. Le nom d'Isabelle Regour ne vous dit peut-être rien et pourtant, elle est l'ex-femme de Stéphane Hénon, qui incarne Jean-Paul Boé dans la série « Plus belle la vie ». C'est sur le plateau du feuilleton tourné à Marseille que les deux tourtereaux s'étaient rencontrés en 2009. Avant de se passer la bague au doigt. Ensemble, ils ont eu 2 enfants, nés en 2012 et en 2016. Une situation qui n'est pas sans rappeler la trame narrative du brigadier, qui s'était séparé de sa femme Sania. Interprétée par Fabienne Cara, au même moment. J'ai un parallèle avec Boé qui est assez surprenant. Ma vie personnelle et la fiction se rejoignent souvent. Point. Cela se gère. Et cela se passe très bien avec mon ex-femme, donc tout va bien. Avait concédé l'acteur culte de Plus belle la vie dans les colonnes de télé loisirs. Ce n'est sûrement pas lui qui empêchera Isabelle Regour et Alexandre Brasseur de vivre leur belle histoire d'amour.